San Mateo Kapitulo 8. Simmalog ni Jesus iti bantay ket sinurot ti adu at tao. Immasideg kingkuana ti maysa a lalaki nga agkukutel ket nagparintumeng iti sangwanan na. Kinunana, Apo, no pagayatam, mapaimbagnak. sinagid ni Jesus ti lalaki, sana kinuna, Kayat ko, umimbag kan. dagos nga imimbag ti lalaki, ket kinuna ni Jesus kinkuana, Denggem, awan pangibagbagaam iti daytoy. Ngem inka adagos iti padi, tapno kitaan na no naimbag kan. Kalpasan na, kas mayan natop iti linteg ni Moises. Ipaay mo ti daton apam managnag kadagiti tattao nga imimbag kan. Idi sumungsungad ni Jesus iji Capernaum, sinabat ti maysa a kapitan ti armada ti Roma, ket nagdawat ti tulong. Apo, Kinunana, masakit ti adipon ko ijay balay. Naparalitiko ket marigatan unay. Umay ko paimbagan. kinuna ni Jesus, insungbat ti kapitan, Saan a masapol nga umay ka, Apo? Diyak maikari nga umawat kin ka iti balay ko. Agsao ka laeng, ket uminbag ti adipon ko. Tauray siyak, addaak iti babaen dagiti naturturay ngem siyak, apag tungpalak, ket addamot dagiti soldado, amang tungpal kadagiti bilin ko. No kunak iti maysa, mapan ka ijay, mapan. No kunak iti sabali, umay ka, umay. Ket no ibilin ko iti tagabok, aramidem daytoy, aramiden na. nasdaaw ni Jesus, idinangeg na daytoy ket kinunana kadagiti sumursurot kingkuana. Ibagak kada kayo. Diyak pa'y nakasarak iti Israel iti siya sinuman nga addaan iti kastoy apamati. Laglagipan nyo, nga adunto ti aggapo iti laod kendaya a makisango iti panganan kada Abraham, Isaac, ken Jacob iti pagarian ti langit. Ngem dagiti na itudi nga agtawid iti pagarian, maipurwak danto iti ruwar a nasipngat, ket agsangit, ken agngaretnget danto, gapo iti rigat da. Kinuna ni Jesus iti kapitan, Agawid kan, maaramid to ken ka akas iti panamatim. imimbag ti adipen ti kapitan iti daydimet la nga oras. Napan ni Jesus iti balay ni Pedro, ket nakita na ang nakaida ti babae a katugangan ni Pedro, taag gurigor. Sinagid ni Jesus ti ima ti babae, ket awanin ti gurigor na. Bimangon ket rinugyan na ti nagserbi kinkuana. Idi dumten ti rabi, inyeg dagiti tattao ken ni Jesus dagiti adu alinuganan dagiti demonyo. Babaen iti balikas, pinaksyat ni Jesus dagiti dakes nga espiritu ket pinaimbag na amin a masakit. Inaramin na dagitoy tapno matungpal ti sinao ni Profeta Isaias. Iso a mismo tinangikat kadagiti sa gubanit tayo ken nang ibaklay kadagiti sakit tayo. Idi makita ni Jesus dagiti adu at tattao a nangaribungbong kinkuana, imbilin na kadagiti adalan na. Bumalasiw tayo. Immasideg kinkuana ti maysa a maestro iti linteg ket kinunana. Maestro, si sasagana ak asumurot ken ka, iti sa dinuman apapanam. Simbungbat ni Jesus kinkuana, Adda rukib dagiti musang, ken adda umok dagiti tumatayab. Ngem awan pagiddaan ken paginanaan ti anak ti tao. kinuna ti maysa a lalaki nga adalan met. Apo, agawid akman pay amang ipunpon kini amak. Insungbat ni Jesus, Bayam dagiti natay amang ipumpon kadagiti minatay da. Umay ka, ket surutan nak. limugan ni Jesus iti bangka agraman dagiti adalan na. Pagamuan, dimteng tinapigsang angin iti danaw, ket sinabwa sa buwagan dagiti daluyon ti bangka, ngem matmaturog idi ni Jesus, napandariniing ket kinunada. Umarayat ka, Apo! Lumned tayon! Apay ngagbuteng kayo. Kinuna ni Jesus, Nagpasitkit din ti pamatiyo. bimangon ni Jesus, pinagtalna na ti angin ken dagiti daluyon ket nagkalma iti kastaunay.
Nagsidao da amin, ket kinunada. Anya ti katatao na daytoy, uray ti angin ken ti dalloyon agtulnog da ken kuana. Idi dumteng ni Jesus iti daga dagiti Gadareno, iti ballasoy ti danaw, sinabat ti dua a lalaki a rimwar kadagiti rukib a pagitan taniman. Linuganan ida dagiti demonyo ket napalalo ti rungsot da. Isu nga awan makaitured a magna iti dayta adalan. Idi makaasideg da ken ni Jesus, nagikisda a dagos ket kinunada kinkuana. Anak ti Dios, anya ti kayat mo nga aramiden kada kami. Umay na kami kadidusan sakbay tinaituling at tiempo. Iti saan unay nga adayo kadakwada, at dadakkel nga arban ti baboy amang mangan. Nagpagpakaasi dagiti demonyo ket kinunada ken Jesus. Nupagsiyaten na kami, ibaon na kami nga rod iti daytang arban ti baboy. In kayo, Kinuna ni Jesus, timanaw da nga rod ket simregda kadagiti baboy. Nagtataray ti entero nga arban a nagturong iti tepang, sada timapwak iti danaw ket nalmes da amin. Nagtataray dagiti agtartaraken kadagiti baboy anapan ijay ili. Impadamag da tinapasamak agraman tinaaramid kadagiti dua a lalaki a linuganan dagiti demonyo. Isot gapuna anapan simmabat ken Jesus ti amin nga umili. Idi makita da ni Jesus, dinawat da kinkuana a panawan na ti ili da.